Qırımtatarlarnıñ tintüvi işğal etilgen Aqmescitte Rusiyeniñ qanun qoruyıcıları Tofik Abdulgaziyevniñ evine keldi, vesiqalarnı qıdıra ediler. Tutıp alınğan şey yoq. Telefon ve kompyuterlerniñ baqıp çıqtılar. Yerli faalge birden semetdeşleri qol tutmağa keldi. Bu sebepten tintüvni keçirgen şahıslar ketmege mecbur oldı. Amma birazdan Abdulgaziyevge telefon etip, onı Aqmescitteki ekstremizmge qarşılıq boyunca merkezge kelmege çağırdılar. Bunı adliyeci Edem Smedlâyev bildire. İzaat, parmaq izleriniñ ve foto çıqaruvını faal red etti. Soñki aylarnıñ devamında ekstremizmge qarşılıq boyunca merkezde onlarnen qırımtatarğa memuriy protokol tizildi. Bundan soñ olarnı SİZOğa 12 ve 15 künge yollağan ediler. Провели опрос. Soraştırdılar. Biz vazgeçtik, qırımtatarı Memetovnıñ ğayıp oluvı boyunca cinaiy işniñ çerçivesinde bu resmiy versiyalarıdır. Tofikni azat ettiler.